Bigayan kay ano? Kay Tala. Tisay. Agoy, dami man alibay ba? Yan, dumikit kanina yan sa pusa. Sarap naman yung chicken. Akin Sit down na mo lang na. yan. Lay down mo na. Lay down. Akin na lang yan, chicken. Antay mami mag-call ha. Baby Tisay. Ha? Wait mami. 1 No? plus 1 muna. 1 plus 1 muna. Dali. 2 plus 2. 2 plus 2. Oh, galing-galing naman. Nagutom na baby girl ka. Ha? Nagutom na? Oh, dude. Kanino yan? Pagkain, chicken? Chicken, Baby Tisay. Oh, dude. Basta chicken talaga yan. Basta Ganyan. chicken. Basta chicken. Baby Tisay. Kiss daw, mami. Kiss daw, Kiss mami. mo na, mami. Para give chicken. Ay, di na give me mami chicken. Dali, kiss. Kiss daw, para Kiss mo bigyan. na. Ay, Kiss mo na. nagugutom na nga daw siya, sabi niya. Ito, daming alibay naman. Yun na, doon na. Saan ang pagkain? Saan ang pagkain? Saan? Up muna ikaw doon. Up. Wait lang ha. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Kain na ikaw din. Kain. Magaling na naman pag sabi Baby Tisay kain. Galing talaga. Hingi. Hindi daw. Hingi. Ngi, Daddy Beng. Ngi, Daddy Beng. Oh, suyop-suyop naman nakain na. Basta chicken, nasahan mo yan, Baby Tisay na yan. Ay. Sahan mo si Tisay pagdating sa manok. Ano, ubos? Wala na. Inom na ng, tubig. Inom na. Wala na. One more? One? Ha? One more? Shh. Tinatanong ay. Tanong Say, mami. you want more? Tanong ni mami, oh. Mami, oh, inom mami. You want more chicken? Oh, mami Ha? daw. You want more? You want more? Tanong ni mami, sagot dali. You like chicken? You like chicken? One more, ha? Nagbantay. Kain mo na. Galit daddy, no? Dali, wala dali. Kunin mo na una. Kunin mo na una. Una ni wala dali. Tayo, bili tayo chicken. Galing-galing, mukhang brum-brum ka talaga. Pag hindi sinabi mong alis tayo, hindi rin iinom. Marites ka talaga. Narinig mo lang naglalakad si Kuya Jik Jik eh. Inom na. Dalis, alis tayo.